Helo Beth Gelyn, sut wyt ti? Helo, iawn diolch. Da iawn, da ni yma Steddfod yr Urdd wrth gwrs, uh, cefn llwyfan. Um, da ni wedi cael cefn llwyfan am y tro cyntaf yn Steddfod yr Urdd. Ah, beth ti'n feddwl? Licio'r painting. Ie, mae jyst yn neis. A o'r gola yma hefyd. Yndi, mae'r gola, ond gola ddim arno ar hyn o bryd, ond nawn ni, nawn ni droi ymlaen pan fydd hi'n dechrau twyllu eich de, ti'n gwybod. Wedi diwedd yr wsos, mae'n gig nos Sadwrn ola yma. O, a fydd hi'n dywyll go iawn, felly fydd yna atmos. Mood lighting. Hwna dio, hwnna be dio, fel sa rhywun ar radio yn dweud. Um, ia, ti newydd fod yn perfformio ar y llwyfan perfformio, Do. set ardderchog hefyd, mae rhaid fi ddeud. Nes ti fwynhau o? Do, nes i really joio. Wastad yn braf canu'r Steddfod ac yn yr awyr agored hefyd, achos just llais cario. Ie, pa mor aml ti'n cael cyfle i chwarae yn yr awyr agored? Um, dim cymaint. Wel, mae 'di bod yn, mae 'di bod yn aeaf hefyd, so Ie, dim yndi, bod tu yndi, mewn. ie. Ond dros yr ha, cwpl. Ie. Ond mae'n brofiad lot mwy. Yndi, ond ma', er ma' t'wod, ar ben dy hun ti'n perfformio fwya ar hyn o bryd, beth Ie. bynnag, mae o'n, mae gen ti sŵn eitha mawr yn does? Oe. So ti'n ti ffeindio bod yr ymateb i dy set byw di yn gweithio lle, bod, bod o'n, bod o'n Yndi, gweithio dda? mae o definitely gweithio. Ie. Dwi'n rhoi lot o sŵn de, a Ie. weithiau'n dibynnu ar y venue. Mae yna beryg bod fi'n mynd i dorri'r speakers. Mi wnes i gig noson 4 a 6 ac o Meic O, ie. Stevens fatha 'di deud wbath amdano fi'n ysgwyd waliau'r clwb. Na chdi, ie, ie, ie. Ond mae gen ti belter o lais, does 'am dowt am hynny, de, ti'n gwybod? So ti, ia, ti di rhyddhau dy EP cynta ryw 6 mis nôl rwan? Do, mis Ie. Rhagfyr. A sut ymateb oedd i hwnnw? Ie, ymateb really positif. Ie. Pobl 'di joio, ymateb da. Ie, mae 'di bod yn wych. A rhai o'r caneuon, dwi'n meddwl wnaethon ni gyfweliad o'ch chdi'n selar cwestiynau cyflym, os dwi'n cofio'n iawn. Ie. Cyfweliad, ie, cyfweliad cyflym. A oedden ni'n gofyn pa rei fydde'r hits, dwi'n meddwl, o'r EP ar hwnnw. O, ie, A nes ti siŵr. ddeud un o'r ddwy troi, ie? Ie. Ai rheini 'di'r rhei mwyaf poblogaidd, wyt ti ddeud? Dwi'n meddwl. Mae lot o bobl yn dweud bod nhw'n clywed Ti'm Rhoi Ymlaen ar y radio. Ie, honna sy'n cael ei chwarae ar y radio fwya, mae'n siŵr, de. Dwi'n meddwl, ie. Rhwng honna a Troi siŵr o fod. Ie. Ond mae'n rili braf achos mae pobl 'di dweud bod nhw'n joio'r caneuon eraill hefyd. Mae pawb dwi'n nabod efo ffefryn gwahanol. Ie. A wyt ti, nes di ddatgelu fi gynna fach bod gen ti stwff newydd 'di sgwennu hefyd? Oes. Dwi 'di dechrau fatha rhoi cwpl ohonyn nhw yn y set, ond dwi'n rili keen i fatha datblygu sain fi a sgwennu caneuon newydd ŵan. Ac pan ti'n deud sôn am datblygu dy sain felly, ti'n sôn ella am ffurfio band? O, definitely. Dwi 'di bod yn trio ffurfio band ers sbel ŵan. Ie. Ond dwi'n rili brysur actually, yr irony ydy dwi'n brysur yn gigio a fatha neud rhyw bethe bod fi'm 'di gael cyfle, ond gynna i drymmer ar hyn o bryd, os 'di rhywun ffansi chwarae gitar fas neu gitar lectrig, sa'n rili cŵl. Na ni. Sa'n awesome actually, swn i'n cael mwy o ferched mewn band. Ie, fysa hynna'n cŵl, bysa? Ie, ie. Ie, ie, fysa hynna'n fysa hynna'n grêt i weld. Mae gynnon ni, pwy sy'n chwarae yn nes mlaen, HMS Morris wrth gwrs yn cael ei ffryntio gyn ferched. Mae'n gyfle da, dwi'n gwybod, mae lot o sôn 'di bod yn ddiweddar ynglyn â diffyg merched yn perfformio ar llwyfannau Cymraeg ag ati. Ie. Lle, dwi, dwi, dwi'n meddwl bod 'na lot o, wyt ti'n un o'r merched sydd wedi bod yn brysur iawn dros y blynyddoedd dwytha, a mae 'na dipyn allan 'na, yn does? Oes. Ond twod, ai y ffaith ydy bod y teip o gerddoriaeth mae lot o'r merched ni ar hyn o bryd yn gwneud ddim yn slotio mewn i'r slots headlineio, ti'n meddwl ydy o? Neu be, be di'r Wel, rheswm mae pobl yn cwyno felly? Fatha, mae definitely yn gwestiwn fatha aml haenog. Yndi. A fatha, mae Ganod Adwaith 'di sôn lot am angen gweld merched ar y llwyfan ac am just angen cyfleon, achos dwi'n meddwl mae kind of yn cael ei ddysgu ni o'r ysgol fatha, mae'r boys yn y bands efo guitars a fatha merched efo pianos a stwff. Nid bod y piano beth drwg, obviously, Na. Fatha dwi'n trio chwarae'r piano, ond dwi'n meddwl da ni just angen annog merched oedran ifancach a dangos iddyn nhw, dych chi'n medru gwneud stwff fel yma. Trio rhoi mwy o ferched ar y llwyfan. A ia, fatha... A gwneud sŵn mawr hefyd, yndi? Ia. So wyt ti yn gwneud sŵn mawr, so mae 'na artistiaid fel, mae grwpiau fel Cadno hefyd, so ti efo tair merch yn amlwg yn aelodau, a mae 'na sŵn, t'od, mawr ganddyn nhw hefyd, yn does? Alli di weld rhywun fel 'na'n headlineio, a dwi'n meddwl efo band tu ôl i chdi, alli di weld chdi'n headlineio gigs hefyd, ynde, ti'n gwbod? Gobeithio. Felly, fysa fo'n... Wel, hwnna oedd y bwriad, hwnna oedd y gobaith. Nes i trio brwydr y bandiau nôl yn 2015, dwi'n meddwl, yn Gaerdydd. A nes i sgwennu y gân Duwiau sy ar ddiwedd album fi hefo'r bwriad o fatha bod dwi isio band, dwi isio creu sŵn massive. Nes i actually canu am like gitar fas a like drums yn y gân, achos o'n i isio neud o mor obvious â phosib bod fi isio band. Ond I guess mae hynna hefyd yn anodd fatha pan ti'n tyfu fyny a sgyn ti ddim lot o fêts yn chwarae offerynnau, dyw o ddim mor hawdd i jyst cael pobl at ei gilydd i jamio. Na. A dwi'n meddwl dyna'r thing, ma' music yn rhywbeth mor gymdeithasol. Dach chi'n gweld loads o fêts jyst yn dod at ei gilydd a fatha chilio yn stafell fyw a... Dim yr un peth i fatha lot o ferched dwi'n nabod. Dwi'n meddwl weithiau mae'n medru bod yn anoddach just cael pobl at ei gilydd. So, dwi'n meddwl mae'n lot o resymau, ond dwi definitely meddwl bod angen rhoi mwy o ferched ar y llwyfannau, just really pushio nhw, just i ddangos maen nhw yma, maen nhw'n medru neud music, a fedrwch chi neud fyd fatha i pobl ifanc. Na, bendant, a bendant mae pethau'n gwella, dwi'n meddwl, yn raddol, ac ti'n gwbod, mi wellith eto, dwi'n meddwl, dros y cyfnod nesaf, pan mae gen ti pobl fel chdi yn amlwg yn perfformio ac yn tynnu sylw at y peth. Ond hyder ydi o hefyd, a fatha, nath o cymryd ages i mi ffeindio'r hyder, sefyll ar lwyfan a just neud thing fy hun. Dwi'n blwyddyn canu ac yn bangio'r piano, fatha. Yeah. So, peidiwch bod ofn fel ddudodd Peidiwch bod Eden. Ofn, just go for it, do you. A just newch music, da chi'n licio, dim ots. Be fydd rhywun arall yn feddwl ohono fo, os ydych chi'n drewi chi'ch hunan, chi'n joio fo, neith rhywun allan o joio fo. So, os da chi isio chwarae gitar neu bass neu unrhyw offeryn arall ella, neu cynnig eich hun i chwarae'n band Beth Celyn, rhowch shout iddi ar Twitter, Facebook, a'r cyfryngau yna i gyd. Iawn, grêt Beth, wel, gobeithio welwn ni gynnyrch newydd gen ti'n fuan, a fi gen ti band erbyn hynny, a edrych ymlaen i weld chdi'n headline yn Maes B. Ei! Ar ben y mynydd mae cwmwl gwyn, a'r haul yn dawnsio ar donnau'r llyn. Mae drws yr eglwys wedi cloi, a glas y dorlan wedi ffoi. Mae'r plant yn gadael am y dre, mae'r plant yn gadael am y dre. Ond mae mwy yn y nen, ac mae'r lleuad o wen, ac mae rhywbeth o'i le yn y dre. Ond mae mwy yn y nen, ac mae'r lleuad o wen, ac mae rhywbeth o'i le yn y dre. Glaw yn disgyn, dagrau o aur, sŵn y tywyllwch a dawns y dail. Mae'r ysgol fechan heb ei chael, teganau pren yn ddilchion mawr. Mae'r plant yn gadael am y dre, mae'r plant yn gadael am y dre. Ond mae mwy yn y nen, ac mae'r lleuad wen, ac mae rhywbeth o'i le yn y dre. Ond mae mwy yn y nen, ac mae'r lleuad wen, ac mae rhywbeth o'i le yn y dre. Es i dros y hewl. A phan ddaw'r gwanwyn i hebrwng haf, mewn dyffryn unig ar fore braf, mi glywaf sŵn y drod ar ras, yn deud ffarwel i'r ddinas gas. Mae'r plant yn dod yn ôl i'r wlad, gwynt yn rhedeg.